Pohmellipäev, mellipäev, mul on pohmellipäev. Pohmellipäev, mellipäev, mul on pohmellipäev. Pohmellipäev, mellipäev, Mats Naariga pohmellipäev. Pohmellipäev, mellipäev, mine podcast pohmellipäev. Nii, armas podcasti pohmellipäev, Mats kuulaja. Kodune episood. kuidas on stand-up koomik Kaarel Nõmmik? Tšau. Tere, tere. Kelkisin tulla just, et jää, ma sõin vennaga kahasse kontori, et nüüd on nii, et nüüd on kulud väiksemad ja stressi vähem. Aga nüüd tuleb veel, et vennal oli täna ruumi vaja, nii et ma pidin kolima kogu aitsa siia. Võibolla jälle sujuvalt 2 tundi elust läks sellele, et kuidas kuhu toalit panna. Aga sulle meeldib see samas? Ja, see annab su elule mõte. Eskapism. See on, et ei pea tegelema päris asjadega. Samas, mis need päris asjad on? Noh, siuke hapudega ommide valimine. mis veel? Siis on väga meeldib et nende eest sa põgenesid täna või? Hapude kommide valimis, jah, sest et mul on mingid kodus olemas ja lihtsalt neid hapude kommide pood on nii palju tekinud, et ma lihtsalt vaatsin need vanalinnas ka Viru tänaval. Jah. Kui ma käisingi Viru tänaval, on Gate 21 on selline pood. Jah. Ja siis seal oli üks naljakas lugu. Mis asja siin Gate 21 või? Gate 21 on üks disaini pood. Päris. Ma avastasin kunagi jälle Mikk Lõhnat sealt nagu. Ja siis kohe läks sääl sellise. ja siis läksin üks päev üle pika ja sinna, aga siis see oli kõrval õige tekkinud mingi hapukommide pood. Jah. Sellega selles meenus. Ja siis oli kunagi ma läksin sinna Gate 21 pood. Ja see on üks nagu väga sükke skandinaavialik pood. Ja see oli mingi välisma müüja. Ja siis ma rääksin, noh, et nagu rääksime selle, et siis ma ostin mingid lõhnad ja pikalt rääksime, et oli ka mingi how to like this. No, ma nagu mingi aksent oli ka äkki või? Tal oli väike aksent, oli to like this smell, smell just. Smell. To like this smell better than this smell. Siis panin äpud mulle ninna. Siis temal tal asi nagu niimoodi lõhna. Ma panin äpud peale, et like maybe this. Ma mõtlesin, et käsi tuli laual. ei, ta panigi laual, et õhku ei lendaks liiga palju. Ma ei näita sulle. ei, ta oli välismaalne. Ja siis ta lasi nagu laual, nagu vaata, et ei, nagu liiga palju laiali ei lendaks. Ja, ja, ja. Lõhn ei tohi laiali lennata, muidu poes on, vaata. Ta lasi laual, ta kusjus lasigi niimoodi. Yeah. ja siis pani mulle niimoodi, do you like the smell better, or maybe that this is more fresh, this is more like ocean. ocean. I will be off work later. Miks ta soomlane pidi olema? ta oli skandinaavlane. Okay. Soome on ka skandinaavadega. Yeah. Ja siis rääkisin taga, siis igast oli pärast ütlesin nagu yes, siia, nagu vaata, et mõne siia, nagu ja mõne tore oli. Ossime veel kingitusi sealt värki ja siis rääkisin emale, et jah, et või tähendab, ema mainis kuidagi mulle, et ta on ka siuke disaini poodides käia, siis et oot sa Gate 21 on hea, ja siis mõtlesin, et jah, et sa välisma müüja, kes tõsid, ei, et mis välisma müüja. mis sõna välisma müüja? Ei ole, et nagu siis ma kirjeldasin seda tüüpidele. Pole neid kunagi. Ei, see sama tüüp, aga et on eestlane. Siis me lihtsalt rääkisime mingi pool tund inglise keeles. Taks võinud öelda, et ta võidugi smell vaata, et kuidas sulle selle, et nagu, taks võinud rahu, miks ma pean, ta oli lihtsalt sellise aksendiga. Just, ta millegi pärast oli S-idega keeruline. Jah? Jah. Ja minul läks ka kohe. Vaat sa hakkad ikkagi inimese moodi minema, kedaga sa suhtled vaata. Ja siis lõpus rääkisid üldse lihtsalt. Nagu, which snake do you like? I like this copper snake. Lõgis, kuidas on lõgis? Ma rattle. Rattlesnake. Rattlesnake. which snake sounds do you like? How do you say a snake enthusiast myself? My favorite a snake sound is. After he bit you somewhere and then he goes away like and never calls you back. he just crawls away to his nest, hiding there, never answering your texts. Mhm, yeah. Ei, mul on nii nagu ma olen.
ega ma ei oska sulle prognoosida siin, mis siin täpselt nii wild, wild heart mul äppis kirjas mis kell ma hakkan püsti istuma tava täna käisin, mul oli just poodide, ma saib isegi midagi küsima mul on lihtsalt täna käisin omiku depos yeah. mul läks mingi fucking sita poti nagu seda aru, Villere ja Pach on ja nagu just Villere ja Pach ja nagu mingi, noh, et nagu maailmaklassi nagu vetsupotid on ja ja siis saad aru, see poti kaas oli viltu algus peale, kui ma korteri ostsime on ja nagu yeah. prillaud mm-hmm. fucking see, ma algus ei märganud, kui ma ostsin korteri see oleks deal breaker on nagu viltu sealt pultidest on väljas veitse, veidi off ja. Ja, ja siis seal oli üks nublakas puudu, ma mõtlesin, et sellepärast on, on ja. Ja mul on viimasel tekki mingi hull parandamise maan ja ma kõik asjad kodust parandan ära varem olin siidi käpp, aga nüüd ma panen igat pidi näpu vetsupotti, sest meeldib see tunne ei lihtsalt, ma tahan, et kodus oleks korras kõik ja. Mingi mehe tunne tekkis ja siis kõik vanad toolid on ära parandunud juba ja siis no mingi eile lihtsalt vandusin mingi kaks tundi lihtsalt, üks mutter kadus lõpuks. Saad aru, see on nagu nii ajuvabas, seda ei oska kirjelda. Selleks, et sa vahetad prill lauda, selleks sul mingid poldid on ja, aga see polt läheb nagu mingi, ma pole elus sees kinnitust näinud, teise pool on mingi sõike hammas. Yeah. Ja siis sa pead selle hambaga koos poldi panema sisse, siis hammas läheb nagu risti sellega, et ta jääb nagu sinu taha kinnitust. No esalega see on ajuvaba nagu. Ma ei oleks mõelnud, et siuke asja võimalik üldse teha nagu, miks nagu, miks? Et sul on vetsupoti kinnitus, tavaliselt on plaks-plaks, vaata. Yeah, yeah. Ja nüüd Villero on poh, on nagu mingi sõikse pandud, sa paned nagu poldi sisse, siis see polt läheb nagu, see kinnitus ammas läheb teist pidi, siis ta jääb sinna taha kinni, siis sa keerad nagu. Ja nagu, ja siis kõik asjad kaovad kui sisse ära ja seal on mingid käigud nagu. Mm-hmm. See ei ole lihtsalt, seal on mingid sees nagu mingid käigud, mis ei ole nagu vetsupoti kõendud, see on vetsupoti taga nagu. Mm-hmm. Ma olin nagu nii närvis, polt kadus ära, läksin täna deposse polti ostma, ja. Ja siis seal on mingi siuke kergelt ülekaaluline mingisugune kuradi Jorson mingi laab mingid mutreid nagu küsin, et või tõenud, ta lagus tema ladust naelu või midagi kastidesse siis ma küsin, kus teil mutreid on nagu oota, mingi... ma küsin vahel, kas sa läksid kohe tema juurde või veidi vaatasid ringi enne et kas sa läksid kohe nii, oh, kure, sina, kus need on? No, mis ma pean tegema? Siin... Veidi vaatad ju viisakusest ju vaatad. Sorry, et ma sul lugu segan, aga ei, veidi on aru. See, et sa veidi viisakust vaatad, proovid ise ju enne. Või sa lähed kohe või? Ei, no, see säästab mu aega ju. Ja tema on selleks palgatud minu aega sääst. Ja või hetkel äkki ta tööülesanne oli naelu panna riiulis. No, anyway. Anyway, no okei. Okay. Ma olen jumala viisakas. Vabandage, ma ütlen alati, vabandage. Mm. Et kus siin need poldid on? Teis pool. Siis läksin teisele poole, siis vaatan M6, M8, nii, M6 selle vint kinnitusega, mis see kummiga on, sellega ei lähe sinna sisse nagu, ei mahu, tahaks vint kinnitusega, on see vist vint või mingi kredi, see kummiga polt nagu, üks on tavaline polt ja see on kummiga polt on ja, nii, siis see, et kas M7 on või, no kui ei ole, siis ei ole, lihtne ja loogiline, Ma ütlen, aga ei ole loogiline, kui M7, M6, M8, no kus ta siis on loogiline? Nagu. No kui ei ole, siis ei ole, lihtne ja loogiline. Siis ma ütlesin, okei, siis ma ostsin pakki M6 ilma selle kuradi kummita. Jah, tai. No, ja viimasel ajal müüjad on ära tõusnud lihtsalt. No teenindussektor. Vaata, ma rääksin. Millest see tuleb? Ma ei tea, see on vist see kuradi inflatsioon, ma arvan. Et lihtsalt kõigil on megapoh ja niikuini varsti ja. Putsis kõik. Ja. Mul on tunne jah, et nagu, sest ma olin kogu aeg ilgelt rahul teenindussektoriga Eestis. Nagu täiesti nagu kuld oli kõik. Võrreldes eriti mingi lõuna, nagu Hispaania ja kõik, kõigil on mingi siipoh või täiesti vaata. Ja. Ehk kui Eesti pilimehed oleks Titanicul olnud ja siis öeldi, et mängime siis viimased noodid, kui enne kui põhja läheb, see eestlane oleks, ma ei viitsi. Hüppavad sinna kõrgi päästavaati enne naise lapsi. Mis siin ikka päästavad? Aga siis, ja siis nagu ongi suva nagu neil täiesti, sest noh, mis sa ikka enam nagu, ei no ma arvan, et selles on ka asja, et inflatsioon, et inimestel on nagu vähem raha äkki ja siis neil on nagu jõu, nagu vaata võimu rohkem. Aa. Et umbes, et mingi, mida sa tahad nagu, nii kui nii sitagi jõu ostada. Ja, et isegi kui sina, sinu sissetuleku levelil inimene käib depos, siis vist on ikka... Aga kas depo on halb poolt või nagu et mis ka rauda on nagu parem või? Ei, ma mõtlen lihtsalt, kas see on nagu mingi näitaja või? Depos mulle rämedalt meeldib igast kuradi, et modi on seal.
aga seal on nagu, kas seal ei ole see, et ma olen kaks korda käinud, kas seal ei ole see, et seal on kõik need off-brand, nagu noh, umbes selles, mis on nüüd see? Lidl või? Lidlis on vaata need koola, saksa koola. Sa pead silmi kissitama. Sa pead si- oh, MMDems. Ja siis ta on tegelikult vaata, et sinna on LLLs. Või NNNs. Siin on MMDemsid on hästi soodsad. Aina on NNNsid. Kisitame silmi kodus, sööd silmad kissis. Peaaegu sama tegelikult. Lidlis ma ühe korra käisin. Mm. Seal, seal võt, sinna ma ei lähe. Okei, okay, ma olen just käisin seal vennatütrega iljuti ja siis sain limpsi, energiajoogi, kaks jäätist ja kaks šokolaadi 250-ga. Aga kõik on sama maitsega. Täpselt sellest ühest želeest tehtud. Fiinerid ka. See, on, see on see, ma vaatis, kui me käisime, eile vist käisime Baltas või? Jah. Ja, käisin Balti jaama seal Food Streetil söömas, vaata, paosid, kui ma olen jaali. Aitäh, et välja tegid. Ja, siis läksin pärast minema, siis oli magus isu oli tee peal seal, kui... selle pao jaama ja selle väljakõik kohel oli lõikis maguseisu. Ja siis see oli mingid jäätsed, mis mingi tüüp seal muude asjadega koos. Mingid võõrad jäätsed. Lõist kilekotist. Siis mõtlesid ostan, et no võt, see oli viisakas mees. Küsin, mis ma jäätsed on Hispaania, mis ma mekin ära. Mees siis mekkige muidugi, proovi. Jumala jää maitsega lihtsalt. Selline vesine. Mm-hmm. Ma arvan, et seal, mis seal Lidlis on täpselt sama nagu see jahune mingi keskmine maitse. Ongi mingi sakslaste keskmise maitse. Ja see ongi täpselt viineri ja mee vahepealne maitse kujuta ette. Mõlemad naturaalselt. Ja mõlemad nagu veega tehtud. Yeah. Veemesi. Vesi. Ongi. Veemesi on vesi. Veemesi, jah. Aga see, võt, ja siis, ei teppast rääkides, no seal ikka feerid ja need on ikka õiged nagu. See, kõik muu on õige, et mingi trellid, see on mingi Max Depoman. Depoman 500. Depoman Adolf 3. See, no siis ma rääkis, vaata, et teppast ei saanud seda löök trelli, ja. Yeah. Ja siis läksin Espakisse, vaata, mida ühtegi inimest. See mingi Jack Nicholson oli hulluks läinud üks nende listas. All work, no play. Ta on nii vihas, et ma arvan, et just said mingi Espaki. Hostel on ka Espakil, jo. Ongi päriselt söökla ja hostel. Et nagu nad arvasid, et sest tuleb mingi Balti maade mingi ehitust kaupade keskusi, siis on mingi fucking läks pärast allkirjastamist, läks omanik ringutama sinna, et tuleb hea viis aasta. Ei ole, üle tee! Tempo oli kahe päevaga püstipalt. Mingi vent või viimast akvaariumit. See on mingi mingi lõvi. Tahad papagoi või mingi käru. läksin kõrid mutrid ostnud kõrid tiigriga tagasi. Aga see on weird, et Teppo saab nii palju sitte, sest tegelikult on ka raudtad ja Bauhausid on ammu täpselt samasugused. Aga miks ta sitte saab? Ei, no et just kui, et kõik on seal ja sul pole... No et umbes, et nagu restoran, mis teeb sushit ja pitsat, et sa ei lähe sinna. Ja sulle meeldivad need, jah. Väga. Eriti, et siis kui sushi küpsetatud sushi. Mitte see tores, tervislik. Yeah. Et Teppolist algus oli see, et sul on kõik, et siis ei saa ju hea olla, et kui sa ei spetsialiseeru. Aga tegelikult karaut on samamoodi, sa oled mingi sõgi jalgratta ja lapse ostnud. mingi Bangladeshi lapse. Kogemata tuli ühe kaubaga. Kõige ülemisel riiulil veel üks on. ei, see ongi vaata, et kui sul, oh fuck, Bangladeshist tuli mingi nööpidega koos tuli. Nööpidega koos tuli üks konteiner lapsiga. Peame ära müüma. Oh, kõik on elusad ka veel. Burkina Fasos. Kõik on ilma paperi majandused. Papers, mis? ilma paperit, et ta lapsed. Peab olla arvele võtma. Nimi. aga seal ongi just see, et see, aga sa ei saa palju, no nagu pärast sa ei saa nagu aretada neid. Yeah. Ainult see on. Yeah. Ei keppi oma vahel siin. ei keppi oma vahel. See osa, mis läheb maagandmisele. Go out in the world and have sex with somebody else. Not amongst yourself. See on minust osa, mida sa võid nagu subtiitritega nagu panna rahvusvaheliseks teha. Tähegid ära Bangladesh. Bangladesh vaatab. Maybe our campaign I love Bangladesh has worked. We got mentioned from Estonia. Oh. How come? What context? See, kes kuuleb tõlk on nüüd klappide kalgus.
ise olete sittunud ära oma sweatshopidega oma mainena ise pidite panema püsti need. Nüüd olete hambus. Tüübid on tegelikult 2 aastat üritanud. No sweatshops, no campaign, nowhere against. No, no, Anything no. is conscious. Yes. Everyone is 14. Yes. We never, we don't have sweat. Ah, soo. See on kõik see, see on kõik see kunst. Ma tuli kohvi maha natuke. Võtan paperit, paperit või? Natuke läks, jah, äppardus juhtus. äppardus juhtus. Suure naermisega. Aga see, aga jah, ei, selles mõttes nagu, no see Espakis oligi ju vaata see, kus nagu müüjad olid lihtsalt pahurad, sest et me tulime sinna vaata, et nad olid harjunud juba, et mingi sari käis, mingi seal Der Sturm der Lieben, käis just selle kirgede torm, Sturm der Lieben käis, ja siis oli vaata see tüüp, kes üritas oma ühistule kliendi kaarte teha vaata. Ah, noh, kui mis nimides on see siis nagu, no meil on see mingi, Kalda ja Sepa tänava mingi... KÜ peaks olema. KÜ korteriühistu, aga siis meil on vaatul imelik, et meil on 3 tänava peal maja nagu keskel, nagu täpselt, et Kalda, Jõe ja Sepa tänava korteriühistu. Mingi ole siin sellist! Mees oli ka, läks lõpuks närvi, läheb minema siis. Läkski minema, ei ostnudki asju. Teine klient peale minu lihtsalt taheti minema Espakist. Ma olen, ma ei tea, ma vist olen niivõrd lahe ja sen mees, et ma olen, mis ma näen, mida nagu mõned eakaaslased pole nagu ära õppinud, on see, et nagu kõik võtabki reitsilt aega. Ja. Et kohe ei tohi keelda, et ma käin kiirelt sealt läbi, siis on põhtsist kõik ei, see... läbi, siis kui oled nagu, vittur, ma pean edasi juba. Mina on pigem nagu muigan, või siis lõpuks on nagu see, et teed mingi nalja vaata, siis ta mingi hihihi vaata või noh, nagu, või siis ütled, no väga vabandust, et ma siis, noh, et ma teie aega raiskan nagu, ah ei ole tegelikult midagi vaata, siis nad leebuvad. Aga üldiselt, aga see naljak, et lihtsalt jah, et mõtles, et Espak ja siis sa oled Espak. ja siis on mingi ainuke klient ja siis, oh, täna on 2 klienti, üks taab veel trilli ka ostanud. Yeah. No. ja ma kiita John Deere, ei mitte John Deere või mis see teine on, see kõrgeti. Milwaukee. No peaaegu jah, oli vist jah Milwaukee jah, et selles mõttes... Mu lemmik porno žanr on Milwaukee, siis kui ta... Tead, kes veel Milwaukee's pärit või elas no, või? Oma, kes ütleme oma nagu põhivaldkonnaga tegeles Milwaukee's? Jeffrey Dahmer. Oli jah, oh, see hea pulvend, oleks tahtnud peoldaga olla, mõtle mis pakin aistad. Oleks tahtnud gei peoldaga olla, tähendab ise gei olla peoldaga, no kui ta oli gei jahti jah, oi viguri venta. Oi viguri venta. Teilu 24, need on nii vaata, et oma mingi vingervussitaja Hispaanias tükeltas oma mingi vanaema ja ema ära. Vanemad tükselt. It's kae. It's kae. It's kae. Vahi vanderselli. Vahi, kus suskas. Nad ikka oskavad seal neid eufemisme leiutada. See üksesse kohta peitis siis selle peakese ära. oi, oh seda lugu. Kas see ma vist olen, on ju, ma olen nagu kõige ausam koomik, on ju, keda sa tead, selles mõttes, et... Milles suhtes? Et ma nagu... Minu suhtes? Kui mul on ebakindlused, et siis ma ei maskeeri neid võilts enesekindlusega. Sa maskeeris see lolli irvitamisega? Ma maskeerin lolli irvitamisega, aga ma olen ka väga, väga, väga madala enesinnakuga. Et nagu mõni, kes nagu kahtleb asjad, ma nime ei ütle, aga te peame küll see, kes on üks käinud mingites, suva, ma ei hakka isegi andma vihjeid, et mõned nagu, kui ta on veidi ebakindlad, siis pigem hakkavad paukuma. Mul on vist see, et ma näost valge, või ma olen kõige ausam selles mõttes, et ma ei tee mingit nägu ette endale, et ma just kui olen eriti kõva vend. Ei, ma ei mõtle, ma ei, seda kindlasti ja ülaga ei oska seda nägu teha. Ei, ma ei oska. Ei, ma olen see, nagu ma, kui ikkagi on kunagi pekki läinud mingid asjad, siis ma olen ikkagi ädine. Ei oska niimoodi, et mingi sadan perse publiku. Mina, ma ei tea, see on, mul on alati point on see, et kunagi ei ole publik süüdi. Mitte kunagi ei ole publik süüdi. No vahelik on. Ei ole. Kui kõik naised. Või penskarid. Mis te siis saa aru? Pigem ma süüdistan ikka ennast alati, see on küll.
kunagi ei ole lavalt olnud all , vaata mõned on need , kes mingid , see on siuke sitt publik , no mida ma teen , panete nad naerma noh , ja kui ei lähe naerma , see on umbes sama , et lähed teidile vaata ja siis mingi süüdistad naist , et ei sobinud . see on sünergia on selle asja nimi . jah , kuigi noh , ka naise süüdistamine on väga-väga mõnus . Aga tuleb lihtsalt , ma olen pannud enda puhul tähele lihtsalt alati mulle essa mõte , mis ma pean alla suruma , on see , et teised on süüdi . aga ma ei ütle välja seda . see on nagu eestlastele tavaline , see on siuke beebilõusta sündroom , et okay. Mulle ei anta võimalust . et muidu need asjad , mis ägedad on , need on self-made man , vaata , mis sa ise teed või mis õnnestuvad ja kui ei õnnestu , siis on ühiskond on süüdi . Lähed matšeetega poodi röövima , sest ühiskond on perses . ja. Aga selles mõttes ju jah , et ma ei tea , aga mis sa sellega jõuda tahtsid , et lihtsalt tahtsid vahepeal , et ma ütleks , et sa oled aus või ? jah , tohib , ma olen aus . Minu suhtes ka . jah . vahel valusalt . jah , ma nägin , et sa rääkisid mulle , oota , kes see oli ? Sa rääkisid mulle seda või sinu see Facebooki postitus , pange follow Kaarlile Facebookis , head sellist vahel päevakajalist , vahel elulist , vahel mingit sellist tekstipõhist huumorit onju . Panid selle , et on mingid need Boltid ja Bolti Drive'id ja asjad ja siis noh . ma tulin Bolt Drive'iga siia just , ma ütlen ära . ja siis ma scrollisin edasi veidi , panin sulle like ära , scrollisin edasi ja siis vaatasin , Varral oli täpselt sama sisuga umbes postitus , ilma huumorita , aga täpselt , et loomulikult on nemad automaksu poolt ja . oli või ? oota , sama sisuga nagu minul või ? jah , aga nagu ilma huumorita , sa nagu lisasid juurde mingisuguse . Aga mis automaksu , selles mõttes ja et nemad , et Bolt on automaksu peal , ma mõtlesin , et Varro . jah , et kuidas , mis sa endale paned ajaraamiks , et millal sa nagu sinna EKRE-sse . ma olen juba . oled juba . ma tegelikult nagu , mul nagu siuke anti asi meeldib nagu selles mõttes , vaata kui mingi lainetus oli vahepeal , et noored lähevad EKRE poole , siis on punk vaata , sest nagu noh , ongi vaata , et see on ju mässamine selles mõttes , et kui üldsus on nagu seal nii-öelda see progressiivne üldsus on nagu ju kõik nagu sotsid , reform , kunagi oli ju , tead , mis on naljakas või no. ? Reformi vihati . Yeah. Täiesti nagu noh , nagu kultuuriringkondades täielik nagu heit oli ja mul oli kunagi mingi fotograaf elas minu juures , ma nimesid ei nimeta . Ja siis ta üks õhtu tegi süüa ja ütles , et kuule , räägime natuke ja siis ta , et miks sa reformi hääletad , see oli mingi 10 aastat tagasi , siis ma pidin mingi vastama mingile tüübile , et mingi , miks ma reformi valin nagu , et nagu põhjendama . ja siis nagu mingi , et käi perse ja siis ja siis nüüd on ühtäkki vaata reform on kõigi , et reform , sotsid , mingi jah , et Jürgen Ligi oli kõigi põhiheidi objekt nagu . ja aga ma ei tea , ei , mis EKRE , mulle ei meeldi kuradi veidrikud nagu , noh , selles mõttes , aga samas vaata . alati on , aga samas . Kui me käisime poliitikuid intervjueerimas sinuga , kõige lõbusam oli Jaak Madisoniga . jah , tegelikult küll jah . ja ta , aga kusjuures Jaak Madisoni puhul on see , et ta ju astub nagu enda erakonna vastu ka välja , kui ei meeldi . ta läheb , mingi beefid on vahepeal seal , et tüüp kutsub korrale seda , et mida , mis toimub nagu ja teine asi , ma tean , et ma saan kohe nagu bänni igalt poolt praegu nagu seal Euroopa Parlamendis välja ütles , mida Riho Terrasega käib lõbutsemas , vaata . vaata , mis ta käis kuskil mingi laamendamas mingi öösel , jõid Riho Terrasega . Oli või ? Brüsselis kuskil . Tema oligi seal või ? Aga et seal vahepeal ajab nagu minu arust õiget asja ka , et ei pea nagu kõike kohe nagu thumbs up panema , mis Euroopa Parlament tuleb , sest et ma just isaga , kes on arhitekt , arutasime üks päev ka seda sama teemat , et olles käinud nagu Lõuna-Euroopas onju . väisanud . Me oleme koos käinud Barcelonas . Siis Portugalit mingi , just mõni aasta tagasi käisin Maltal onju . Fucking täis Euroopa Liit onju . Ja see , kuidas seal mingi treppi ehitatakse või noh , nagu , et sul on mingi uus maja ja trepp põhimõtteliselt on mingi 80 senti lai , või tähendab , mis mingi 40 senti lai umbes vaata . Mingi pead 5. korrusele minema niimoodi mingi ja mingi tule , kui tuli , tulekahju on vaata , siis ühtegi normi , siis kõrval mingid ehitatakse uut maja nagu mingid tüübid viskavad mingi suits on ees vaata , viskavad jahukotte üles vaata , suvaliselt viskavad lihtsalt mingit mörti vahele nagu , et nagu mitte kedagi ei huvita mingid standardid onju . Ja siis Eestis on see , et sa mingi noh , sa pead
ma ei tea, mida tegema, et üldse nagu mingi 1000 doosi kuhugi panna enam vähem. Nagu, ja, et kuidas see nagu nii erinev on, et meil läheb nagu meeletu aur ja raha nagu sellele. Ma saan aru, et nagu mingid normid on okei, okay, aga kui sul lihtsalt nagu iga asjaga anaali pannakse, ja siis tegelikult sama Euroopa Liit on teised tüübid, on kuskil mingi pohjuvad, teeme mingi, teeme lihtsalt, paneme maja siia ja. Mingisuguse, ma ei tea. Aga neil on siis see, et neil on lihtsalt, et üle enamasti on kolmed, aga kehka on viis. Ja see eestlased on nagu kõik viielised, et lihtsalt nagu, ei, me teeme kõik, ja, nagu te tahate. Selles mõttes ma saan aru, et see Madison sinna teda läks ajama, et kõike kohe ei pea nagu noogutama ja kagutama. Et aga no seda ei ole viisakas täna peal välja öelda, et sul on nagu ambivalentsed arvamad. Sa pead ikka olema full on, nagu kaabud maha. Siis mul käis ilgelt närvidele, kui oli see mingi, okei, jah, oli debiilne mingi vanamees oigumine, see mingisugune olendas nüüd Eestimaa, ja vaata, mis see Mart Helme nagu pidas mingi kõne. Okei, ei meeldik kõne, nõmedasti kirjutatud, okei. Inimesed olid, ta päriselt, ma rääkiski niimoodi, et ta lendas üle Eestimaa, nagu targad inimesed. Kas ta nagu mingid kõnekujunditest ei tea midagi? Et mis see siis mingi... Maridis Lill ütles, et toa, nagu, mis on pildil valesti, vaat see kõne on ja mis ta mõtled, päris toas mingi, fotot. Kas ta näeb fotosid? Kas ta vaataski mingi päris maalit pilti või mingi? Ja siis kõik, saad aru, Twitterisse läksid enne valimise ainult EKRE. Ja mitte ühtegi EKRE pooldajat ei ole, kõik on EKRE. Mida te oma vahel seal mingi silitate ja mingi kotte üksteisele, et sulle ka ei meeldi, sulle ka mulle ka. Sa vihkad rohkem, ma vihkan veel rohkem. Ei, mitte ühtegi poolda, et seal oli mingisugune bot on võibolla või mingisugune vändra mees on mingi Devils 666, see paneb vahepeal seal umbes mingi, või mingi medemees. Twitter on ju full nagu üks mõtteviis. Sellemiselt respect varval, et ta lihtsalt läks ju siis, kui see põles kõige rohkem EKRE vastaselt või noh, selle tema vaadete vastaselt ta lihtsalt tegi siis konto. Aga ta läks Twitterisse? Kõik on nüüd, ta on siin! Putsida vaatab! Ui, ei, ei, oleme nüüd võit. Ma lihtsalt viitsi, nagu, see on nagu nii labane, see on nagu nii, kõik, noh, mingid asjad on, vaata oli ju, et valimiste ajal, nii, tuleb äkki välja mingisugune, oh jah, ikka päriselt nad on kõik saavad kuskilt Venemalt raha kõik esile ja täis võtta. Ja siis pärast seda keegi ei räägi sellest enam. Oleks siis nagu, kas uriti edasi seda või mis asi sellega? Nagu mingi valimiste ajal kõik, nüüd ongi mani! Mis enne ei ole kuulnud, et valimiste ajal midagi susserdatakse. Või noh, nagu, et see susserdamine ei ole ainult ühe poole teema ja valetamine. Selle nime, et ainult need konservat, need ainult oigus nad keeravad nagu. Nad saavad kahtlasest kohast raha. Ja siis teised on, ai, nad on inglid, nad alati räägivad, et tuota nagu mingi vegan ja kogu see teema on ja. Et nagu kõik võtavad, et umbes need Alpro ja need on siis hullult eetilised firmad nagu. Minu nagu... Mingi palmi oli farm business. Et nagu, et see on vegan, siis nad on nagu, äkki on see ka lobby nagu. Philip Morris ja elektrisigaretid väga... väga süda õiges kohas ikkagi, nad tahavad, et inimesed ei oleks. Aga see, millest sa alustas, võibolla publik, see kuuleja, kes sul on, tegelikult sul oli vist 1000 ikka. 1000 ikka tuleb. 1000. Viiekohaline number. Viie kalgab sellest, viiekohaline. 0,00. Et lihtsalt ilgelt käis närvidele, kui need kuredi ettevõtjad läksid oma kasti käuladega sinna mingid linna tagasi võitma. Ja siis ma olen lihtsalt omiku nii närvi, nagu mul on kesklinnas, nagu muljugi ma olen kesklinnas. Kristiine. Mis sa olid täiesti süda, kesklinn. Kristiine on sul, Koidu täna on Kristiine. Sa oled ka seljul, kui nüüd Lasnamäel saad. Mis mõttes Kristiine? Kesklinn on. See peaks seda ruudu hinda nägema. Kesklinn. See on seal, ruudu hind on sama, mis Löövenrühis musta malguses kusjures. Jaa, see on nii aigelt kalliks teinud, sest see on Kristiine. Jaa. Oi, see on Kristiine. Jaa. On Kristiine keskus on suht lähedal. Lakki tänav, hea lähedal. Ja logistik keskus. Kadaka põhjast kõrval olev purksiputka. Ja ei, lihtsalt see, et nagu Vene kool on kõrval väga hea kool, kõik on mingid milfid pemmidega käivad Range Roveritega. Ja siis ees iga päev laps tuleb kooli mingid suvaliselt täiesti, kõik on tõukse täiesti tee. Nagu lihtsalt kõnni tee. Mõtle mingi vaeg nägija veits nagu.
see lihtsalt murrab oma kõik asjad ära nagu. Ja siis ongi see, et kõigil on täiesti suva nagu oma, nendel firma, ei me ei tee, tee pilt jah, et pärast võib mupo ka jama alla umbes, võtta. Siis mulle meeldivad need mingid, ära sõida valesti, võtta, kui sa nagu rendid selle tõuksi on ja ära kindlasti järgi. Kiirust üle, et jah. Aga vaatad seda nagu neid stoorisid, mida sa kogu aeg skipid, samamoodi. Et selles mõttes see kuradi, no närvias lihtsalt nagu see, et nagu lähete sinna nagu poosetama mingit eetilist külge näitama, samas teie huvides on see, et nagu need tõuksid saaksid sõita kogu aeg. Yeah. Et sellepärast nagu, ja siis on, võidame tänavad tagasi inimestele, palun kuradi võtke vähemaks oma neid tõuksu, ma ei tea, ma sõidan ka sellega, aga ma ei tea, midagi peab ju ette võtma nagu. Ja. Ma kardan reaalselt nagu oma laste. Ei, aga päriselt need fucking 22 kilti tunnis, neil on täiesti suva. Mis aitaks oleks see, et okei, mina sain nagu ilise seas oma kuradi auto load kätte kolmas tagasi, aga tänu sellele ma tean liiklus eeskirju, ma sõidan selle järgi tõuksidega. Yeah. Nii. Just kõik võiksid enda järgi, et mitte suvaliselt lihtsalt. Jah, see on perses, jah. Aga kas peab täisealine olema? Ei pea ju, et saaks poldi tõuksi. Või äkki peab? 16. Ma ei tea. Igastest see käib mulle närvida. Okei, ajaga ma äri, aga ärge hakka mingi kuradi eetilist juttu. Ja on umbes sama, et Oleg Kröis tuleb mingi, ooo, ärge peske kartuli salat. Me küll ei pese. et alkoholismi vastu võitleme. Ja. Võtta ikka ainult üks pudel. Just, jah. Või, ta ei ole no bullshit. Ja. Ma tean, mul tahavad viina juua pestud kartuli salat. Tahate viina, siin on kuus pakk on veits odavam. Elektra. Ja, mis ma teen, hakkan keeloma. seal vaata Väike Ameerika Crossis oli, kui ma kolisin kunagi sinna, siis seal oli vihik isegi. Vihik või? Ja, tüübid said nagu kogu aeg läks vihikusse. mis ma hakkan siia ostma uut süsteemi? ei, no see oli see, et nagu... ei no arvepidamine oli ka, aga lihtsalt need, kellel oli palgapäev oli kaugel alles, need said liikusse panna. Mitte nagu jah. ma võtsin kogu asi. Ei, nüüd on seal lintkassa ja LCD või mingi LED-ekraan. Okei, okay. LSD-ekraan. mis mõttes LSD? Aga ma olen Krossi poe fänn täiesti. See on nii head asjad. Mis seal on? On seal mingi Krossi... Sootsam. Krossi seakõrv ka või mingi kindel asja? on küll. Krossi kondiiter on, jah. Meie kook. See on nagu anti Lidl. See on kõik asjad on väga erineva maitsega. Mida sa oled tavaliselt tarjunud tundma? et ei ole siuke ühtlane läust vaata, vaid see on ikka vürvurstumikureis siuke kuredi tõrv nagu vaata. Ja supp on ka igast kausi otsast eri maitse. mida mitte, see on ju kuredi, kui ostin Porsche, aga see on pikadeli supp. Piima suppi maitse on teisel. aga siin väike siuke pikadeli suppi saareke. aga selle ma vaatsin ka seda kastirataste, et meie uus auto on kastiratas. Yeah. Ka seal olid need pildid. Mõtlesin, et ilge mass kohal, nagu kunagi oli see uue maailma rattaselts või et kõik entusiastid, kõik sponsort kastiga. Yeah. Kõik on Luminor, mingisugused teli ja ainult kleepsudega mingi fucking Marko Märtin oli kõik alla kohal. BRC mingisugune. Ei no, see oligi nagu Mad Max juba vaatama, kui ma rääksin. mingi kidramees on ja mingi leegi heitjaga. ei no, midagi, et sul ongi juba järgmine samme, et muidu nagu RAM, aga põhimõtteliselt on kasti ratas. Yeah. Et see on mingi väike nüansi erinevus. Vaatsin nüüd kauem, see on vaat kui suur mul ratas on. Kauem viitsin vändata, noh. Yeah, panin mootori sisse. Ei, aga ma just, et nagu kui need ka panevad renti nagu, mis siis kõnnid edest järele läheb? Yeah. Kui Starshipi robot, kui fucking kõnnidad inimestele, siis mingi kõnnid seal kuredi üle mingi sita romula. No närvidele käib lihtsalt, see oli selline pseudo pask nagu. Siis käid nagu ringi nagu need filmid, kus inimene saab aru, et teised teda ei näe ja siis käib mööda tänavad kuskil rahva rohkelt mööda tänavad. Ei! Kas ta näed? või siis need tüübid, kes arvavad, ei ma tuli meelda, et reedet, et täna näeb hästi, on need tüüpe, kes on nähtamatuks joon tänavad. ja siis kusevad, kes need tänavad. keegi ei näe.
amigo, amigo tantsuplatsil siis. Keegi ei näe, ma olen täiesti näetama. Aga on seda pole ammu olnud, et keegi oleks onni väänanud kõvasti mingi laugu all. Vanast ikka juhtus seda. Olid või? Oli või? Minust oli küll. Oi, sorry. Üks juhtus, vaatasin rockit ja sõin krõpsu. Mm-hmm. Ja siis aevastasin, siis kõik oli. Seda lägas krõpsu, ma toni täis. Kõht ja kõik asjad. Sa hakkasin niiskes asfakaga maha võtta, aga ei tulnud. Palin pessu kõik asjad. Täiesti lõga. Võiksid tusse lõga pärast lisa. Ja siis ükskõi, vaata see on see, kui paned eriti sükse sita nagu, et mõni kord juhtub umas kord aastas, et nagu pühid ja pühid vaata, et mida rohkem pühid, seda hullemaks läheb. Ja vaata, see on see, kui mingi üks väike tükike jääb vaata. Siis mida, mis toimub? Ma olen läinud tusse jõuda, sest pott on umbes juba ja näpp on kuradi verine pühkimisest. See on nagu Chris Prattil oli seal Parks and Rec'i blooperites õiga, et teeks off scripti, ütles, et tead vahel sa situd ja siis pühid ja pühid ja pühid ja siis mõtled, et tuleks ma pühin mingi markerit. Mingi pruuni markerit. Ongi jah. See on see jah, kui see üks viguri vend. See üks tükke kõradi, tükke väike kõradi vingerbuss. Ma olen veel siin. Ei, mitte tussi alla, ikka pühi. No kui see liimipulka keerasti teits, et saaks. Või siis see, jah, see appukoore pakk, millega sa Circle K's käid. See on see sulguriga appukoore pakk. Oh putka, sulgur on laht läinud. Kogu tasku on appukoort täis. Ei, ma ei tea, miks see, et nagu sa tead, et seal tapukord, et ketsub sinep majones salsa vaata, aga samas väike tõrst tapukord. Ja siis need Austraalia komikud, kes Eestis vahepeal on kanda kinnitanud, aga nüüd on õnneks on saanud aru, et ei ole mõtet enam komediaga tegeles. Neil oli, what is with, what, ma ei oska Austraalia aksenti teha, aga mis Eesti, mis, what is Estonians with hapukor? Everything is with hapukor. Tüübid on 20 aastat elanud, ikka lähevad lavale. What's Estonians with very worst? Very worst. What happened to Thomas Hendrik Ilves? Remember him? You do? Ja siis teeb 10 aasta tagune materjal läheb käiku kohe. With kickilips. Kickilips, what's with kickilips? Yeah, bow. You know, you used to be archers, that's why. Siis saavad aru, et ma ikka vist hakkan oppis oma, et teen oma seda. Jah, ma käin hostin. Hostin, jah, mingid startup üritusi. What's with this? What's Estonians with icy roads? Mulle meeldis üks välja oma koomik, kes oli, kes nagu tegi kogu aeg edgit huumorit. Eestis või? Jah, siis kui oli see Heath Ledgeriga film tuli. Oli tema mingil Darkest Nightes. Heath Ledgers. Et kas oli see Dark Knight või oli see kolmas osa, kui mingi tüüp läks kinno ja lasi mingi kolmas osa. Siis kui see tuli välja, siis see tüüp läks lavale ja siis tegi mingisuguse nalja ära. Siis võttis püssi ja läksin maha kõik. No peaks. Edgi. Siis tegi selle edgi nalja ära selle mingi tulistamise kohta ja siis kohe kui nalja oli tehtud, siis vaatas ringi. Näitamaks, et noh, edgi. Aga kusjuures ma jäin mõtlema, et lätlastel läheb ju tegelikult mõtle, kui palju elus aega kaotsi. Võiks nüüd. No üks, et kaotsi, aga me ei pea ütlema seda lõppu ju. Saame ikka aru ju. See on nagu vaata need mingid netis on need mingi tähed on asendatud numbritega. Sa saad tegelikult aru ka, siis kui need lause, ainult sõna alguseid lugedes saad ka tegelikult lause kokku. Tegelikult neil on ka mingi what's with või noh, nad ütlevad mis on see laps? Renar Kauper. Me oleks terve aeg võinud öelda Renar Kauper. Või karum. Salde jumb. Mul reform tuleb.
kõik on ebamugaval. Ei, no see lähebki kuu aega, on ülemineku aeg. Ei, see ongi, vaata, nagu Swedbank läks küle, vaata, et ta, või Hansapank läks, vaata, see oli Hansapanga logo ja Swedbanka nimi, vaata, või mingi, või Tamme logo tekis Hansapanga kõrval. Siin on ka, et nagu mõned, Renard Kaupers, nagu pooled. Aga siis hakkab vaikselt, hakkab see juba kinnistuma ja siis hakkab nagu S-politseinikud käima linnapel ringi. SS. Aga nad ei saagi, nad saaks ajal, kui õppivad, siis on... See ongi Saksa armee Lätis enne oli SSS. Nüüd on lihtsalt... Deutsches armis... Ei, ei seda asja. Deutsches armis... Nad saavad aru, et nende keel ongi tegelikult saksa keel lihtsalt. Ah, fucking, see oleks hull. Nagu vahepeal oli see, et tead, kui palju... Noh, et mitu aastat sa kokku elust magad. Jaa. Tead, kui palju sa oled öelnud. See Keit 21 müüjaga, vaata. Mille? See Keit 21, see, kes Ussi fänn on. Coppersnake. Aga kuidas... Ah, jah, et kuidas siis... aga kas vaata erinevates keeltes on ka et nagu mingi gaff gaff vaata auk auk vaata et kas neil lätlastel kuidas uss teeb üldse mingi ikka alguses on mingi kaunias slabas teeb skrubliilus klibilus siis nad on suured indiaani kultuuri kauboi kultuuri austajad. Kas Arvydas Sabonis oli ka ju ei leedukas oli. Aga kas see oli kurat, aga mõtta Arvydas Sabonis leedukas on ja tead Arvydas Sabonis. See on kõige kuulsam see leedu korvpallur, kes Portland Trail Blazers. Aga sellepärast läkski. Küsiti, et kas kurat, talle meeldis NBA, sest selle essid lõpus vaata. Vaata. On ja vaata Phoenix Suns. Ta oli nii hea, Chicago Bulls, kõik meeskonnad olid, tahame sind leedu mees, siis ta võtles. Ma ei tea, kas ma tunnen ennast piisavalt kodus siin teie tiimis. Nii palju esse lõpus. Et kõik on essidega. Aga mingisugune, kas mingi meeskond oli ka ilma või? Ta... Ma jääb hiit. Jaa, sinna ta ei tahtnud üldse. Kas saaks hiits? See ei ole kromatiliselt korre. Aga sa mäletad, kus Martin Mürsep mängis või? Oota, jah. Mäveriks, ei olnud. Mäveriks oli, jah. Aga algus minust oli ka hiitsis. Jah, võibolla hiitsis. Ma kusjuures, kui ma New York, Nükis olin, elasin kolm kuud. Ja siis ma käisin kuskil peol õhtul ja siis oli Martin Mürsep oli seal väljas. Ja see oli mingi rannapidu kuskil, no mingi avalik. Ja siis Martin Mürsep oli jah seal... Nagu mingi celebrity guest või lihtsalt nägid ka juhuslikult? Ei, lihtsalt eestlane, nagu keegi ei teadnud teda seal. Ah, tõi. Ta oli lihtsalt, jah, et keegi ei olnud, oh, see on Martin Mürsep, this is Martin Mürsep from Dallas Mavericks. Ta vist... Oot, siis sa olid juba, kui, sa olid mingi ülikooli ajal olid seal või? 2009. Ah, see, okei. Okay. Siis ma olin ikka lõpetanud, 2008 lõpetasin aasta pärast. Aga millal kaua ta mängisid? See on nagu nüüd spordi podcast. Ta minust 90 oli ikka ainult. Läks, oli lihtsalt siis. Jah, aga ta võis päris hea rulli saada seal lihtsalt istumise eest. Ah, no jah, jah, jah. Sest et ega ta seal vist paar korda sai platsile. Ta on nii 2,2 oli keskmine. Ma ei tealt. Ma olin tollal hull NBA fan. Ma öösel ärkasin üles kahe asja pärast. Vaatame nüüd, mis olulisus järjekorda sa paned. Oskarid ja... Kutsud Oskariks teda. Ja, sest ma olin teis, mis oli nii kiimas, et ärkasin öösel üles hakkasin. Ja siis NBA finaalid ka. Jah, ta või. Ja kossu kaarte kogusid. Jah, mul on alles need. Mul on üks kaart, mida maailmas on 50. Mul on nii kõrst albumis. Ma hoian neid niimoodi, et kui mul kunagi on võibolla äkki... Oled vaadanud palju, see mingi on... Ma ei, seda ma ei tea, kas kuskil on mingisugune... Ma arvan ikka mingi viki kossukaardi Wikipedia. Kunagi oli minu arust mingisugune tähtis raamat, kui kossukaardi kogusid, kus oli kirjas, see palju maksab mingi asi. Aga mul on 90, mingi 4, 5, 96, 7 hooaja kaarditest. Ta ikka plastikus ilusti. Päikse eest peidus. Ikka suur, see kiirköitja vahel, see suure. Mul on õiged need, kui olid kaaned, või need ümbrised olid. Hästi palju mingit suvarisu, aga siis on jah mingisugused hologrammid ja mingid asjad ka. Oota, kui 50 ainult on, siis see võib... Aga see oli mingi Dale Davis, mingisugune Pacersi, mingi suvavend suht. Aga ikkagi. See võib olla pensionifond. Jah, või siis mingi praegu maha.
ja saan kohe raha yeah. millega ma midagi teha ei oska võtame välja pensioni aga mida sa teeksid näiteks kui ma ei tea mul on pohmeeldiv juba Kaarel Nõmmikuga mida sa teeksid kui see kui sul äkki hästi palju raha tuleks sest ma olen yeah. mul ma olen mõelnud et nagu ma absull ei ihalda midagi ah. mul ei ole niimoodi et oh täiega tahaks jahti ja mingi mitte nagu hunt vaid nagu seda jotting tahaks seda jahtfilmi DVD-d nende ekstratega et kuidas see oli ta siis ikkagi pedofiil või ei olnud jahten aga et nagu ei ole siukest asja et nagu ma ostaks võibolla mingi kinnisvara asja juurde ja. Aga samas praegu mul on see vanaema maja mis on noh emale kuulub aga et nokid seda seal sest see ongi just mõnus et see on see vaata ja, ma ei tahaks mingit et oo kuskil vee ääres ja mingi spets nagu et ma tahangi just seda nagu vaata nokid seda et ma ei ole kohe et ostaks kuhugist mingi veel ühe asja nagu ja ja mingit auto ma ei tea ma ei tea isegi mis autot ma tahaks mingi lahe kõige kallim üks peab eile oli mingi naine läks lapsega vaatas mingi rõve roheline auto vaatas Lamborghini yeah. mingi siuke SEB roheline siuke oli see siuke linnamaasturi kuju ja see on siuke no et arved et alguses arved no kõik ütlevad et see on see odavam auto see Lamborghini tegelikult ikka mingi 200 kilo on või umbes tiivist oli mis on jumal aga lihtsalt et sa ostad võibolla ma eksin võibolla ma eksin sorry aga ostad 200 tonnis auto ja siis ostad mingisuguse SEB rohelise miks linnamaasturi ei no must oleks jumal tuus see on aga vaata tegelikult tahaks teada palju see suvame ja vaata ikka vaatan aga mis sul oleks siuke asi mis sa kohe tahaks et noh et nagu ma ei mul ei ole mitte midagi nagu mis ma tahaks rohkemat kui mul praegu on mul on vist Lamborghini Urus on selle nimi Urus luksusmaastur tutvuge kindlasti anna kohe ju mul oleks ju kuna mul ei ole siia maani kinnisvara siis ma võtaks lihtsalt põhimõtte pärast mingisuguse kinnisvara võibolla kui ma veidikenegi jääks nagu ei läheks hulluks siis ma võtaks lihtsalt mingi praktilise kinnisvara ja siis vaataks edasi aga tõenäoliselt teades ennast siis ma pigem võtan siis kohe mingi penthouse ja siis kui see mingi lotoraha ära kaob see nüüd vittu küllki sellest ei saa lahti siis enam sellel kulud on liiga suured ma ei oska siis pankrotipull kohe maksad peale see on nagu Ameerika vaata need lollid staarid kes ei oska rahaga saavad mingi kindlamiilise diili vaata ja siis kohe on võlgades et nagu kohe jääd võlgades siin näitab vaata starting price from 390,000 issand jumal küll Urus Jesus Christ mõni on 200,000 ma ei tea mis need Eesti hinnad on no vot siukest asja no tõesti ei taha noh mul on mis ma venda ajan närvi on see et vennale veidi meeldivad siuksed nagu mehised autod ja värki ja siis ma vennale ütlen küll et kui mul oleks nagu all the money in the world, siis ma vist ikkagi ostaks lihtsalt kõikide lisadega kalli Volvo, nagu linnamaasturist. Mulle lihtsalt design meeldib, nad on mingid coolid Scandinavian, aga nagu auto inimestele, see on nii, et rasastad Volvo, kui sul on lõputu raha kõtt nagu. Minu ostaks Land Roveri. Saab plätudega poes käia nii, et muretult. Kuigi võib praegu käia. aga siis on nagu jah just, et sul on see leverage. Et sul on nagu muidu No et see on umbes sama, et nagu Steve Jobs käis niimoodi riides, jah, et nagu, et keegi põhjendab, et aga Steve Jobs käis ka niimoodi riides, nagu mina, no jah, aga ta oli Steve Jobs. Miks sa käid nagu tolman riides? Ei, ma, Steve Jobs siis taid. Jah, Steve Jobs, mul on see, noh, mul on raamatu läbi lugenud ja ma praegu proovin teha oma enda kryptot hakata tegema. Aga ma olen vahel mõelnud, et kas sina juba sinusuguse leveliga nagu Eestis on ja kes on nagu üks lootus on vaid komikud juba viimased 15 aastat. Jah, aitäh. kohe popib. Ja, aitäh, et oi jääd silma peal mu tegemistel. ma olen aastat juba silma peal hoidnud sille. Ja oodan. et see min... Mõtle, kui ma oleks sinu investeering, sa oled terveg nii, et... sul pole, sul on jälle mingi kliima pole praegu paras õige. Oot, vaatad seda graafikutest. Aga sa natuke oled ka. Korraks on nagu sõike. et kas sul on nagu see, et sa trammiga ei taha sõita näiteks? Et ma ei saa trammiga sõita. Et sa ei taha nagu? Ei. Mulle väga meeldib. Meeldib või? Jah. Siis ma saan kõva jälega öelda, et polegi 5 aastat sattunud ühistransporti. Ei, see endale. Oi, kus on huvitav. Päris arenend see roheline Tallinn. Aga ma hästi pikalt panin puid papsile, sest kui ta ükskord keskkooli ajal läksime koos bussiga,
tal oli mingi autoparandus ja siis paps pidi ütlema kõva häälega kõikidele lastele , et oh , ma ei olegi mingi 15 aastat bussiga sõitnud . ja siis oli nüüd paap tüla küll . ei see , ma ükskord siin Tartust sõitsin Tallinnasse Lux Expressi või ma ei mäleta isegi , mis sebe või ma ei tea , mis see oli . ja siis seal oli mingi kaks paarikest , kes olid näha , et noh , nagu see mees oli , see sall oli tõmmatud , vaata ja sõlmes kaelas ja Tommy Hilfigeri tepitud jope , vaata , kõigil oli see rahvariided seljas  ja siis naistel oli , no ikka see denim , no ikka on üht-teist saavutatud , võib denim triimist ikka osta mehele riided , vaata . ja siis , see kuradi , ja need , kes loaferid panevad juba , kui läheb ilm soojemaks , siis on need siuksed jalga visatavad need paadikingad , vaata . ilma sokita . ja siis , kes nüüd on avastanud , et need võiks nagu püksid veits kukekad olla või noh , nagu mitte kukekad , vaid pahklud paljud preppy stiil ja siis need olid ka seal niimoodi , no millal me viimati bussiga sõitsime , et hurrat , oli eile ikka hea see Simo sünnipäev , et ta siin Tartus tegi selle , et kuradi ikka polegi bussi sammu sõitnud , vaata siin on , oota kurat , siin näeb filmigi , vaata . siin näeb isegi filmi  kurat , need lärmakad pommelli kambad on parim nagu , kõik kogu aeg näed , et kukal käib , et kas ikka kõik kuulevad . Soome need tüübid , vaata nagu me nägime , ei saa aru , et hokimeeskond . no hämähäki mees , noh . oh , snusse joga . Snusse empire there . omavahel . omavahel . Why do we have this accent ? Up in the ass of Timo . soomlased saavad ka aru , et miks me peame siukse aktsiooni rääkima , jumala puhast inglise keelt oskame tegelikult . oota , mis see oli , kus see ? oota ei , sorry , ma segan korra veel , et mõtle , et Bondi paha , seekord soomlane . ei , stop . Mr. Bondi . I will , stop Mr. Bond , I will fuck your bitch . Come and give me all the jewels that you took from my palace . Hotel Palace oh, Italian. Fuck you. Oh you Kalevala. Kalevala. I will Kalevala up your ass. You fuck. Soome Bondi paha. Mauno Pekkinen. Mauno Saarioinen. Like my hometown Kuopio. If you fuck with my mother, I will bring all Kuopio to your shoulders, Mr. Bond. And I will kill M in front of you. Because I know she's like mother to you. Mother. Mauno. Mr. Mauno, I have discovered your secret nuclear hideout. tema ei räägi aktsioonist , ta on uus naissoost mustanahaline Bond . me oleme ja siis härra Bondi või Mr. Bondi . What makes you think that Spectra. Don't go to Lapland. There's the hidden headquarters of Spectra. If you don't want to find your testicles in your mouth, then I'd recommend you... Eat this salmiak. It's very disgusting Scandinavian candy. Try and survive. You want mint too? Shake and not stir. I mean to perse. Kaurismägi võiks teha. Hästi staatiline Bond. No, tegelikult nagu esimesed Bondid umbes. Ongi esimesed Bondid nagu Kaurismägi. Kurat, Rocky 2 oli ka just üks päev vaatasin. Rocky 1 anyway, see on ju puhas kuri Buffy materjal. On ja. Rocky 2 oli ka nagu olekski kuskil mingi kuredi... Mingisugune kuredi Kaukaasia mingisugune filmide festivalilt. mingi Dagestani mingisugune art house. Esimest, lihtsalt vaat, film on 2 tundi käinud, mees ikka alles, kuredi peab ämbreid, kui seal kuredi boksi pooli juures, vaata, absoluutselt midagi ei toimu, no. Adrian sünnitas. Tegi pepile nägusid. Yeah.
don't be in coma. Kusjuures Schwartzi ja Stallone isega oli. Don't be in coma. Tere, kus ka Schwartzi teha? Jah. Tehtud mees oleks. Teetse, jah. ma nägin, kusjuures mul tuli midagi Schwartziga meelde. Sest jah, Henrik Almet tuli meelde meile põhjast. Ma nägin, et ta on nüüd mingisuguse viiking sojajoogi nagu. Viiking sojajoogi. See friendly viking mingi see. What? Tüürukute poes on lihtsalt nagu see hanger või mis nad on, et mul on see pakki küljes. Suur Schwartzi munn. suur Schwartzi munn, Schwartzi on Henrik Kalmet. Friendly viiking. Võtad Kalmeti munni eest ära, seal on Schwartzi negri. Henrik Kalmeti see, võiks olla jah nagu Anne Stiili vahel on nagu vaata nagu. Henrik Kalmeti munni, kes nad lõhna pannavad. Või Henrik Kalmeti munni kõõlised lusikad. Lamuuga mingisugune kollab. Lamuul ongi mingi naljaks nimi on ka pandud mingi Kalmeti muun. On uus maitse. Mango kürb. Kõledi pakki, kes on nagu infrapuna sauna. Ja vaikselt tema tingi kakub. Kuidas ma söön seda? Seal on lusikad. Sa hakkad võtma. Ikka tuleb. Nii pikk lusikas. Kalmeti mõni. Nii ma sain aru. Latte lusikad. Nöpi. Nöpi jäätis oli ju. Jah. Kas seal oli ka selle, mis on nöpi õige nimi on? Kõpper. Ei mõnn. Tal peaks ka suhtuma, see olemagi kõpper, reket. Oi. Kalmet, ma arvan, neil on umbes sama kaliiber. Jah, see on sama. Mõtlen, mis suuruses võiks olla Eesti nagu kursuste peenised? Kes nagu juhib? Ain Lutsep, palun jõukimel. Varu ka. Kui näha oleks. Peidus. Kui ta kurat välja tuleks. Ta on nagu soolikas. See on nagu võitluskunstide meister, kes ei käi võistlemas. Parim maailmas, aga keegi tea. Ongi varjatud talent. Angela Aagi mõin. Aga seda saab Rock Cafe Wall of Fame peal näha. 3D printitud. Aga kusjus ma kunagi mõtlesin, et isegi oli mingi idee, et tehagi nagu raamat, millised marmed on. See oleks nagu kohvi laua. Visandatud sõksed. Jah, aga see oleks kindlalt oleks mingi hit üks aasta. Jah, jah, värvi ise. Jah, siis ma võtlen nöpi mõnn, siis kensaani mõnn. Selle ma tegin kunagi, et kärs lihtsalt kottidega. Et kaks hukkuga. Ühest tuleb uriin teisest jobi. See on nagu inglismaal need kraanid vaata. Peab parem plastpudeli, kui ta mõlemad. Jushi. See on nagu inglismaal vaata, et nagu sa oled arjunud, et ühes kraanist tuleb võtta. Krutid seda kui fucking külm ja soe eraldi kraanist. Täiesti teha juba. Kuidas sa pesed nagu? See on sama... Aga see ongi just seksides on jama vaata, kui valest hakkab tulema. Ei mitte golden showerit, ei mitte golden showerit näkku. Please mitte. Siis Rain Tolgi mõni on hästi upsakas. Nina püsti siuke. Kogu aeg. Kogu aeg teab, et teda vaadatakse. Kogu aeg arvab, et on teisest parem. Et see, mida mina teen, on kõige mõnusam. Ma ei seksigi enam. Just põhimõtteliselt. See ongi cool. Ja aga ma reviewun teiste keppimisi. Siis Toomas Henrik Kilves mõnn ongi nagu kikkis. Jah. Või nagu... Ma mõtlesin. Seda... Nagu kikkilemist keegi paukuka sisse parkunagi. Ja kui ta America's College käis, siis mingid pranksterid. Panin seda. Nagu see...
Looney Tunes ja siis küsikaari sees paukud. Sealt hakk- ja sealt oligi see Kiki Lipsu idee, mingi tuli. Ah, see mul tuli, ah, see ongi Toomas Hendrik Ilves Begins. See oli kunagi, ma käisin seda Hannibali vaatamas. See oli, vaata see on noh, et on nagu Hannibal Lecter ja see on nagu, nagu nii debiilne tegelikult, kui sest ühtegi sellist inimest ju, noh, nagu, ta on ikka koomiksikas nagu on. Okay. Ma vist kunagi maininud teile seda vaata, et see ükski sari mõrvab seda profiili olnud nagu. Ja pluss oli Hannibal, või seda, kui sa mõtled nagu, nagu me, meest näitlejatest, et kes oleks võimeline nagu skalbi peast ammustama, tõmbama politseiniku lifti peale kahe minutiga ja siis ära põgenema on ja nagu vonakeste vaikamise. Kelle peale sa mõtleks, kes võiks seda teha? Reket. Välisma näitlejatest. Ah, välisma. Ah, näitlejatest. Ah, racket. Racket. You know this. Reket. Kes? Kes oleks võimeline? Ma arvan, et lege Steven Seagal. No võt, Anthony Hopkins tegelt. Anthony Hopkins. Anthony. Anthony. Anthony Hopkins. Ja siis ehk lätlastel nüüd uue reformi järgi Anthony Hopkins. Kus ma sulle näitsin seda, Kristel saatis plakati sealt Lätist. Ta ongi Tom Hanksi film oli. Lätis on reaalselt lisa S pannaks lõpule. Toms Hanks. No aga seda ma räägin isegi, isegi kujundata rohkem aega. Võtta kui palju. Aga siis uue reformiga Tom Hank. ja siis algus on segane kõigil. Uue, mis asja Tom Hank? Bruce Willi. see on soomlastel. Bruce Willi. Ja kui nad saavad seal liiga vabalt ringi nagu muuta asja, siis on Even Eagle varsti. ja just. Juba läheb käest. Even Eagle. Ja siis aga siis tehti see Hannibal, ehk siis oli nagu noor Hannibal nagu. Ta on lätlane või leedukas, oota ma peangi vaatama, kus ta pärit oli. Kas ta oli Hannibal Lecters? Hannibal Läti Google'sse. Google's. Hannibal Lecter Wikipedia fictional character, isegi fictional. Born Count Lecter oli ta isa Sforza leedukas, jah? Aha. Ja siis seal oli see, et ta nagu, temast sai nagu selline nagu ta on, oli sellest, et ta nägi, kuidas tema õde ära söödi natside mingi okkupatsiooni ajal on, jah? Aha. Et hull nelg oli. Ja siis, aga seal oli see, et ta sa oled näinud Silence of the Lambs, jah? Vist. Ja see on oma, et see lege mask vaata, ja, ta panaks on, jah? Ja see on nagu FBI paneb talle sinna maski, et ta ei saaks nagu Ja seal Hannibal Begins siis nagu, siis tal oli pani mingi kõbla ja mingi asja nagu, et siis kõik vaata nagu, et oh Hannibal nüüd algaski vaata. Aga samas see nagu, see oli FBI pani talle selle maisk, mitte ta ise ei vahe, ei teinud, oh mul on selline maisk vaata. Et nagu see on nii aju, nagu see, ja siis see, kes see autor oli Harris või Thomas Harris või see, see nagu sunniti kirjutama nagu püstiniga, et ei no lihtsalt, et on minu maja, et sa kirjuta Hannibal Begins sest raha majamata ja siis nagu mingi siis tüüp kirjuta, siis ma ei tea, kas ta ise mõtles välja selle, et oh, et siis tal panaks mingi kõbla vajab siia ja mingi, ma ei mäleta, mis asja tal veel oli, mingi umas koduste vahenditega või mingi hark vaata, mingi hulda ja panin selle siia, siis kõik oli mingi oh, nüüd hakkabki nagu täiesti ajuvabane ja siis et mul on sellega igast ideid on, kui, mul on lapsed on sellised, kes võtta leiavad toikaid maast on ja siis nüüd Ilmar, mul poeg kõnib ringi toika, kes mul näe, see on see Igor Mang Begins. Ära puu lähedale mine. Ei kutsu ema puu sisse. Puta välja! See on ema sul! Pane mingil teisel lapsel. Või mõlemas soostada. Peasid laps. Peasid laps. See oli see... Then what the mul üks stand-upi nali stand-up siis mul see tekst see nali tekst see mis ma olen pähe õppinud ja laval räägin on see et nagu et tegelikult laps porn on asjatult nagu bashis on vaata et tegelikult see on nagu okei asi lihtsalt alb on see kui ta valedesse kätlesse satub nagu et laps no et nagu sa ju nagu kui lapsed seda vaatavad see on okei ju mis nad peavad täiskasvanud pornot vaatama vä no ja just et see on täiesti okei kui nagu on õpilasfirma kõik on alaealised ja nad teevad laps pornot. Et see on okei, eelkureid. Ja.
ja hambapasta tablette. ja villast ja villajääkidest vutlareid, millega saata pakke. ja ise küünlaid. Aga no, lapspornod ka. ja, see on, nad on laienen, see on Amazon ja Bolt. Bolt. Firma ongi Babies for Babies. Johnson & Johnson. ja siis, aga kusjus sellega on nii, et pooled publikud on nagu mööranud naerda nagu ja pooled on täiesti vait nagu ja siis, aga see nali läheb niimoodi paremaks nagu nadi see mis ma räägin see tekst et see nagu kui sa oled nagu augus nagu publikuga sa saad aru et nad ei tule kaasa tulnud et nad on mingi issand veits vaata ja siis okei ma seletan teile ja. Nii siis sa tood alles selle et kui on õpilas firma ja et nagu no, no. ja nagu ikka nagu ei lä- nagu te saate aru ju et ma ei mõtle nagu kui okei see on halb kui see torrentisse satub ja Venolos on pahaimamatult tõmbab Tetris and other Super Mario game what was on 2000 in one package Nintendo NES simulator games sinna külge jääb ka takkena lihtsalt siia parasiidina ka 7 terabaiti laste poole juba kuva ketastud erinevatel mul on eraldi serverit vaja saad rahulikult lapsed magama pandud mõtled, tuletad lapsepõlve meelde enne kui ootad ringuuseks sai kohasti Nintendo taatud tõmbad alla vaatad, see ei ole palju mul on kõva kettaid küll jaatad ära kõik rarrid laati erinevate mälupulkide ja plaatide peale hajutad ja käed värisevad vahepeal sest et oled kohvi on palju Kõed väliselt, et ometi naine sisse ei tuleks talle meeldi, kui ma arvu teleka mängin. Ja siis tuleb politsei äkki. Yeah. No loomulikult tuleb plindris. ei mu tetrit! see ei ole... see on ju see Duke, see on see Tekken, ei mitte Tekken. Duke Nuken. ei, see on nuk uue. See oli Contra, Tank, Kung Fu. Ja, oot... Aga nad raistad valetasid. See oli niimoodi, et sul oli see mingi telekamängu kassett on ja mingi 2001 on ja nad olid arvestanud umbes nagu juba Tetris ja erinevad Tetris levelid oli 500. Oot, miks? Sest Tetris sees oli juba 500. Ja. Tetris oli see, et pealt vaatas ühest nagu big post on ja siis külgede peal olid nublud ja siis mitte see räppar. Jälle, et ei mingi piifi ei oleks. Külgede peal olid need ühed tükikesed veel, siis oli nagu vormel pealt. siis kontrat on ka juba 700. See on eri levelid, kumba tüübi sa valid. Kas sa ostsid ise, käisid ise ostmas ka neid kasette? Mul ema ei ostnud, ma vaatasin lihtsalt, kuidas... ma tegin seda varajast YouTuberite vaatamist, vaata või see gamerite või mis need on. Lasname on poes, Priisle poes olid mingid vene ässad, kes varastasid raha ja käisid mängisid seal, lõsutasid niimoodi mõnusult. Ja siis see oli see mängu pood, kus said ka mängida. Siis need tüübid mängisid, siis kõik mina vaatasin, kõik teised vaatasid seal leti taga. Street Fighterit laksisid reitsilt. Aga nagu arcadeiga või need olid teleko ühendanud või? Teleko? Teleko, nice. Ja sest, et, aga see olid seda wufflid, vaata, need kollase puhas piralaks. Meil oli ka neid, seal oli põhiasi, oli see nagu need, me eile just rääkisime, et nagu need mingi ajastu filmide plakatid, et vaatud. See mõtles see ming, see dünastia. Just mingi dünastia ajastu filmi plakatid, et vaatud, sellel nagu kolm naist peategelast kõigil reetsid pommid, siis vaatud, Ja siis olid need labelid, need kassetid olid samad nagu epic, mingi kolm pahad trollid ajavad tagas või mingid futurist cyberpunk meest. Siis tegelikult. ja siis see on ka vaata, et kui et nagu praegu tundub ka, et no nüüd on kõik saavutatud, vaata kui sul mingi, vaata see high def mingisugused mängud, mis nad näevad välja nagu päris eluaine. Siis oli ka vaata see kahe selle pulgaga tennis nagu vaata, mis oli see, ai nüüd on kõik. See reageerib. Kas meil on see meeting ka? 10 minutsa pärast. Teeme 5 veel siis. Teeme 5, tight 5. et aga jah, mul ema ei ostnud, sest et ta ütles, et lugemine on hea ja nüüd ongi võib-olla ei tõsi ka. Ja, koormatud selle oma teadmiste pagasi ka ja ikkagi 100 punkti kirjandi eest. Ja see kuradi väike Nikola on ikka siin. Ja, vaata nii. Väike Nikola oli parim huumori raamat ikka, mis mul oli. See oli see Lõptiin Nikola. See oli see, üks autoritest oli sama, kes Asterix ja Obelixi kirjutus. Ah, okei.
ja see oli meeletult naljakas. See oli mingi koolipoiss, selle väike Nikola. Ja sellest tehti mingi prantsuse, tegid filmi ka nüüd, aga vaata, see olid nii head karikatuurid või need joonistused, illustratsioonid on. Et nüüd hästi vaba käega mingid poisid mingi kaklevad ja mingi üks oli Alcest oli neil klassivend, kes oli paks ja sai šokolaadi pulke ainult. Alcest või? Alcest, jah. Ja siis oligi nagu alati illeks tüliks nagu. Üsta puha, mis juhtus ja, nagu. Ja. See õpetaja kutsusid puljongiks. See olid silmad munad olid või mingi teema. Jumala naljakas. No. Ma lugesin seda mingi kapsaks täiesti. Ja. Kaks raamatut oli. Ja siis see film, vaata siis sa vaata mingi poiss on selle, vaata mingi päris, vaata see nagu muudab kohe nagu seda. Sa väiksel loed, siis sul ongi need tegelased. Kuna nad nagu naljakalt kefalt joonistud mõnes mõttes on ja siis see oli veel naljakam. Aga kohe kui sul on mingi riietatud väike poisike, vaata siis ta on nagu noh okei, võibolla jah, mingi Venno Looser meeldiks rohkem. Oi, sorry. Aga lihtsalt see, aga see oli naljakas jah, väga naljakas. Oota, sel Tintinil oli vist sama, miks ta ei olnud mingi super hit vist. Ja. Et oli, samas seal tehti just proovit üks ühele, aga 3D-se panna. Ja nagu... Ma ei tea, need on perselendika, mis paljud need mingi, nüüd üritatakse kõike asju teha, nagu vaata live action film, nagu mingi Pocahontasid ja ma ei tea, mis nad kõik. Oota, mis see Eestis võiks teha live actionisse? Kevade. Kosmose mõttid live actionisse. Päris, et mingi Aadal on, või see Anne Paluver mängis. Ja siis Aadal Undver on tehtud veel postuumselt selle deepfake'iga. Oh, ma ei tea. Mis veel Eesti? See on nüüd Ott Kosmosest. Ma ei ole vist... Ma võibolla olen... ma saaks ühe käe peal vist lugeda ette raamatud, mis ma olen lugenud läbi. Nagu lõpuni. Sel aastal. Ma pole ka see aastal küll lugenud. Ma olen nagu terve elu. Aga sul on nüüd vähemalt. Mul on täpselt. Sa ostad neid. Aga sa ei peagi lugema, sa ei ostad neid lihtsalt. Ma annan panuse juba. Miks sa kirjutati oli see, et sellega raha teenida? Jah. Ainuke eesmärk. Muidugi. Ja ma annan oma panuse. Jah, see on sellepärast, miks inimesed käivad nagu stand-upi vaatama. Jah, ma ei kuule. Podcasti mängima lätist. Ta pidi pileteid mingi. Või ostad piletid lihtsalt ei lähe kohale. Jah. Täpselt. See on ka variant. Ma olen mõelnud selline hea prank, vaata, me tegime selle sketchi, vaata, mis see nalja sketchi, tegime see poe annetajad. See naljakas, Aga kus juures keegi saatis, kas Toomas Külad, shout out Toomas Külad, tema saatis vist mingi artikli, kus mingi vanamõtt päriselt viski, mingi poodi oma, mingi moose ja mingi tasi salaja. Äkki keegi ostab. Ei, see siis saatiski, et olet teie vähe. Aga siis mul tekis uus prank, et mida teha, et lihtsalt varastada nagu ostu kärvusid ära poes nagu täis, maksad ära, jätad sinna lihtsalt. Ja siis inimene tuleb, Nad on ära ka maksnud. See, mul tuli sellega meeldi see USA Office, see, kes mängis seda Garethit USA Dwayne, Dwight. See näitleja, temal oli see, et kui see Office läbi sai, siis ta oli et väga ei pakuta, sest ta on nii typecast nüüd enam rolle ja siis hakkad ikka raamatud kirjutama. Nüüd ta on mingi auhinnatud vist mingi bestseller mitme raamatuga, aga... Nagu lihtsalt fictionit või? Ma ei teagi, mida ta nüüd teeb, aga Essa raamat oli full scam, tal oli see, et lihtsalt motivational raamat, aga mingid sellised lõbusad asjad, mis sa saad teha, olid nagu lihtsalt nimekirja asju, mis sa võib teha, et oleks põnevam elu. Ja siis üks oli reverse stealing, et mine lihtsalt pane mingisugune münt inimesele taskus. Ja nagu sellised soovitasid täis bullshit, kes käid talk showdes rääkimas. Ta nagu päriselt mõtles seda. Ja ta oligi sellised nagu mingi, et umbes ongi mingi bring happiness or bring joy in the world ja mingi sellised soovitused. Tegelikult lihtsalt coffee table bullshit, mingi quote the book põhimõtteliselt umbes. Aga nüüd ta vist on veidikene teinud midagi rohkem. Ma ei tea, aga pole üldse. Kus ta Mike Gruberit ja mingi? See oli mingi teine. See oli see Will Forte. Aga teeme siis pausi või korraks või? Vaatame, oota, korra vaatan äkki. Aha. No vaatame, kui siin saab osa läbi, siis me ei viitsinud jätkata, aga kui me tuleme tagasi, siis me tulime tagasi. Jaa. Vaatame jooksvalt. What's the vibe? Juhtus nii, et tegime Kaarliga väga produktiivse koosoleku ära. Mina sain mossitada poole ajast, et ma ei tea, kas nii kõik on. Aga ja siis me nüüd tellime mingit toitu ja tulime ikkagi ütlema, et näid tähed kuulasite ja Kaarel, et tähed tulid siia külla. Ja... No võib teine kõrtki, mingit meil ei ju palju rääkida. väga palju ei rääkimata.
mõtlengi, et noh, tegelikult oleks mul tuus, kui ongi siuke. Ei, tähendab, teeme lihtsalt midagi uuesti. Jah, jälle, midagi. Päris tutsis ja ei, siis me ei pea ümber sättima. Siis me oleme nagu vaata tänapäevased podcasterid, mida sina oled, et tegelikult igal pool saab hästi teha. Igal pool saab lihtsalt niimoodi lahedalt kuidagi, lahedalt. Nagu Pete Wettersi comeback. Siuke cool, vaata, keskealine veitsega. Kõik papsid. Aga mul jäi karp lahti küll Pete Wettersiga. Kõik on papsid, jah? Kõik on papsid nüüd, jah. On, jah. Ja siis vaatasid isegi see mõtus oli nagu vormis. Et nagu kõik, ja siis ma vaatasin ennast peeglist nagu, et need on papsid ja jumala head fit vennad ka veel ja rokivad ja no need jätavad, siis tapsed koju lähevad ise juhu saadi umpama kuidas see fopa suvel on või mis seal ma ei tea, mis see pärle otsus, ei ma ei tea isegi, mina ütlesin, et suvel võtta piisimalt aga pärle vist midagi tahab teha oleneb okay. Hoidke siis fopa install ja sootsineid pilku peal ja Karel Nõmmik on Instagramis ja Twitteris teeb siukseid naljakaid. Siukseid humoorikaid. Siukseid, noh, tekstid on head läbi mõeldud. Kunagi ei tee mingit siukest, nagu millel ei oleks pointi. Subtekst on alati paigas. No jah. Telime toitu. Telime kõhtu lähemalt. Burgerboxi on ju. Jaa, teeme nii. Jaa, tšau. Kõhtu nii tüüü. Tšau. Jaa.